Já, ég heiti Höskuldur Ólafsson. Já, Halla heiti ég Guðjónsdóttir. Já, dansinn er náttúrulega bara lífið okkar. Ástríða. Já, við byrjuðum að dansa þarna út í Þýskalandi með félagi sem hét Tonsen Mít Óra. Og já, við vorum þarna í námi. Starfsnámi. Já, það kom okkur á óvart hversu mikil stemning var þarna í þessu þorpi fyrir samkvæmisdansi. Það stendur óta. Já, við vorum þarna í starfsnámi bílaverksmiðju Volkswagen. Dágóð tími. Það var virkilega skemmtilegt. Skipta mestu máli er hvað dansinn gleður. Já. Eins og ég segi, þetta er ástríða, það verður ekki að við tekið, sko. Og svo er náttúrulega fyrir eins og fyrir Höskuld, er þetta mjög intensíft af því að hann náttúrulega leiðir dansinn og stjórnar. Getur orðið hans intensíft? Já, það getur orðið það. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, home. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes two, three and four, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Ástríða, minn þú segir. Já, þetta er ástríða. Það má segja að við séum að dansa okkur í gegnum lífið.